Hola Néstor, ¿qué estás haciendo? Vamos a encender la fogata. ¿Y qué necesitas para hacerlo? Primero, tener tu construcción de fogata definida. Tener un poco de madera o yesca que para que prenda rápido, que es más finita. Vamos a utilizar carbón de algodón y el pedernal. Primer paso. Agárralo, por favor. Dale, dale. Dale. Oh. Y ya es. Ahí está, ya prendió. Pregunté algo. ¿Cada cuánto le tienes que soplar para que se mantenga la llama? De hecho ya prendió. Ya está prendida, nada más hay que mantenerla con ramas y ya quedó. Prender tu fogata en un paso, en un minuto.